Everything has an end. Ajat ason ta kejut do. La kadokave anta ne seniors lo, ladak Assam University Diphu Campus Political Department pen. Malomso aphan labangso university along nangcharlisi puthot pini abangke kejutsi arni lo. Penang an aningkan aphan ke alanglitum sitame charli rapet, do rapet lo. Stranger pen best friend an chemanlo. Bonta non abangke it's time to say goodbye. Kadokave ta methang methang atovar kechedamji apor nangkelelo. Lake student atum a-ot akai lo. Monit akai along ke chelarvoilo. Pini netum junior, penap ke netum si seniors. Lasonsi seniors atum aphan man peng kepiji karchodunji aphan farewell aphan arrange bomlo. Labang ke ne classmate lo, ke practice lo, lapen ke farewell program aphan ka-arrange lo. Kadokave ta chepaduk pikpik. Chepaduk pik, chepaduk piklo. Kam klem thai he, monit ta. Cho, cho, do, cho, si. Kadokave ta chepaduksi non abangke decoration lapen ke arrange hai an sitame tangpon laplo. Decoration angton sitame tanglaplo. Non abangke puthot next day arni aphan kanghonglo farewell program. Malomso aphi pen lo pulotangte farewell program chengponpo. Kadokave netum classmate atum an abang seniors atum aphan kanghonglo. Good morning. Classmate atum abang lok lok le ha. Wow, wow, wow. Anchor, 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 anchor. Hi, anchor, anchor, anchor. Lake nijor polo bro. Lake nijor polo, Mister Actor. Siddhartha. Oi, to black, oi, back flip, back flip, back flip. To. No, no. Oi. Lake yo. Yo. Ye mang lok lo tum na po jo jama. Penang an inghongdet pen seniors atum nangle rentilo, pangchengponpo, non batch paponloklo. Seniors atum aphan lapuson man peng kepi nangji kenangsot. Athe farewell, lake alangtum last lo labangso arni ning cheparong longji. Seniors atum isi shock detlo, alanglitum kecharli un ahut photo collection netum pangrumsi notice board along hang pilo, kadokave ta chelang rentilo jo, aning arong lo. Alanglitum kejui ahut aphoto. Seniors atum lapu-an vanglapji, lapu-an armu chetongji pu neli expect damde. Athe adap ako ke labangso arni arvi thepik jangpik. Sitame seniors atum aphan an chorolo, alangtum apor kachipi pen lapuson arni nangkechidun pen apot. 12:30 nangchoksi non abangke program start pangchengpo. Tangte alanglitum aphanlo netum political department a seniors atum. Kadokave ta methang methang traditional lapen ke kaprek kaprek ason nangchingthang pamesi vanglo. Kadokave ta chelonpik, arje mepikpik. Program pangchengponsi anchor atum hangponlo, aphrangsi teacher atum aphan karchoponji aphan. It is a very emotional moment for all of us. On one hand, Dia Kemprai alangli pen welcome speech piponlo. Okay, bring the matchbox. Non abang puthot cake kangthan apor nangletanglo. Labangso cake kangthan lake isi cake kangthan jongjongsi itum mathadam lapen ketheklong. Bonta laso cake along isi deep meaningful dolo. Labangso cake kangthan lake birthday kali, anniversary ta kali. Bonta labangso cake kebeng lake alangtum a-journey kebenglo, mate kepaprai tekanglo. Teacher speech alanglitum karjulongji ke pini last lo. Laso pen Sir Niranjan alanglitum aphan isi kemesen alam thanponlo. Puthot Bikash sir pen sitame alanglitum aphan kemesen alam thanponlo. Seniors atum aphan netum mesen certificate mate memento si pipon nangji pulo, bonta netum avedet si just as a token of love lapuson kachinghon nangthek pen si nong-e so si pipon thekchotlo. Labangso anong-e asapso vet pusitame seniors atum anta ning ingsamponlo pusi netum kadokave a juniors atum anta ningthe ponlo. Lasi nehin pen sitame kadokave seniors atum aphan an, may God bless you all. Kadokave aphanta Arnam ahirjume pipajirlo charli pameji aphan. Seniors atum aphan isi ning keparongdun aphan netum ahin penta kekan paklang ponlo. Kadokave ta kekan thek-o lapu kali, bonta seniors atum pen kechepadidun. Netum si kekan chot ma lapu kali, seniors atum ta kom ke alangtum ta kekan lapen ke rap alun kelun nangchepaklangdun. Program successful. Successful, non ta successful mang. Non, non kon ding, kon hours ba nanglang jui aphan? Jui aphan, 1 hours nanglang ma mate en lo. 40 en lo ma? Minutes, ha? Bisi, bisi. 40 minutes. 40 minutes di. Yes. Seniors atum methang department aphan kachinghon pen alanglitum sitame isi memories mate isi anong-e chetekanglo. Program kejut angdeng an nanglelo, non abangke kadokave ta an kechopo. Prettiest girl everywhere. ओए, पनीर को ढक के रखा। Dali chu nai ni itum ke, itum ke jangso atum ke. Pathe bom nangpo. Dal chuche. Chuche, chuhoilo. Hostel cho-onglo dal. Cho-o tu. Rangpo. Oh. Nanglang ma? Kalau nanglang ma? Oh, sap sap. Dali cho-o nai bang. Komaching mana anta nephan. Ha? Mana lo ma? Program jut arlo si seniors atum non abangke last group photo kachi-en ponlo.